Iyawo, na when I dey do my exercise, you say make you call. Na you sabi o, my oyibo like am like that. How far now? How my baby? Good. Na that one I wan hear. Sister, you dey try, you hear? God no go let another person tie your wrapper, you hear? I will see you tomorrow. Ọmọ àmàlẹ̀ ọmọ àṣẹ̀ṣẹ̀ yọ oòrùn. Ní kùtùkùtù, ní kùtùkùtù òwúrọ̀. Ọmọ àmàlẹ̀ ọmọ ibi tó oòrùn ti tàn wá. Olóríire ọmọ ni mò ń ké sí, olóríire ọmọ, ọmọ tíbi kan ò lè gbà. Alágbára ọmọ tí fẹ̀mí paná bí kó tó súnmọ́ sàkání rẹ̀ náà ni. Ọmọ àmàlẹ̀ ọmọ àṣẹ̀ṣẹ̀ yọ oòrùn ní kùtù òwúrọ̀. Olóríire ọmọ táwọn ọ̀tá yóò máa ṣubú látẹ̀lẹ̀ ẹsẹ̀ rẹ̀. Otiti! Otiti, wake up o, your tea don come. Agatha, na wow. So because say e get as my house be now, na im no go make you sit down again. Eh? 6 months multiple visa. My sister, God go bless you. But you know the rest o. I no dey use my money play. Say me with you comot for say belle no mean say. Haba, Agatha, me and you don tey for this matter now. Eh? Dem tell you say me never tire for suffer head. Ah, see Ata now. Abeg, lower your window, make I greet am. Make e see the motor wey I sit down put. Athanasius! Mama! My neighbor in whom I am well pleased. Morning o. How weekend now? Eh, my brother, na God hand we dey o. See that my sister. That one wey I been dey tell you about. The one wey base for Europe. Auntie, welcome o. Morning. Eh, neighbor, landlord bring one kind letter o. I go come show you later. No problem. My wife nko? Hey, that one, laziness wan wound am inside house. She no gree wake up since morning. Okay, I go dey wait you, eh? Athanasius. Bye bye, eh? Hey, poor. Na Otiti na this one dey call him wife. I don't know which kind yeye play be that one. No dey talk that kind talk. Eh? Na better person. Na him dey even dey help us as economy wan take wound person so. But Sister Obebo, nobody force you marry that yeye man wey put you inside poverty so. No dey talk that kind talk. Eh? You na small pikin when I marry Kayode. You no know as the matter really go. But EA dey always say you no dey ever listen to person when your mind don strong put for something. She tell you how she take worry me for marry matter before me carry Kayode come. Abeg o, the man don die. Make we leave the story. No dey call my baby anybody wife. The man wey Otiti go marry, no be this one na dirty compound e dey. Shebi all this one go soon end now. We dey fly next weekend. Eh, how far with the tear rubber matter? I don sort am. I no wan hear say monkey go market, e no come back o. I know how much I don lose for that matter before. Agatha, look me well. Eh? Me, I know since the years wey me I don dey beg you to help me. Now when you come see road, help me. Now I go come look when the road close by itself. E good like that. Tear rubber business no good for our market at all. The wahala too plenty. The good thing be say when you dey the school, you go still dey fit work so that you go get small money for hand. Abi work dey fear you? Work no suppose fear you. You be strong girl like your mama. Eh? Otiti, you know the hustle wey I don hustle for this life? You don start this your lukuluku again, abi? I go dey talk to you, you go dey look me like say na breeze I dey follow dey talk. I never talk finish, na you stand. After all this suffer wey I don suffer to train you, you come dey look me like say I be criminal. Eh? You like the life wey we dey live? Since when your papa die, any of your family don give us 1 naira? Answer my question. No, mommy. All your mates dey go Europe, dey come back come do better for their mama. Otiti, your own no go different o. You dey hear me so? Your own no go different. Mommy, wetin be the name of the school? No worry. Eh? Everything go work out for you. You hear, my pikin? I know say na the prayer wey we dey pray since the beginning of this year, na im God don answer so. Otiti, this na our year of uncommon blessing. You hear me? Mommy, what? No but me anything. Eh? Just go do make you go bath, come back, come chop your food. I leave one egg for you for kitchen. Otiti, wait first. You say man never touch you before, abi? Oya, too quick make you enter bathroom here. Before Iyabeji go force you enter, go come stay there for 1 hour. Do eh, my pikin. This man's wahala is too much. Did you not pay him for last month? No be you give me money pay. Eh? I'll talk to him. Mama, don't worry yourself, yeah? Thank you. If no be you for this compound, that yeye man for don wound me with stroke tey tey. Atana, what about that our other talk? Oh, I don't know. See, it's just that. Atana, you know say na you be my in-law, in whom I am well pleased o. I still never understand this one. She dey go university. University for Europe. Anything fit happen. And I wan make she dey ready. Because all these oyibo people, me no sabi as dem be o. Dem be like us. Nothing dey inside. No dey talk like that. I no want make any yeye man go carry wound my pikin for me for yonder. What if she no want am? She fit no like me now. Atana, abi you no like Otiti again? Eh, because of that your university girlfriend, abi? Mama. Athanasius, help me now. No worry, eh? I go make sure say I dey there when you finish. Your own na just to make sure say you do am gently. You hear? What if she shout? I say I go dey there. I know wetin I dey do. You no worry yourself. Ọmọ àmàlẹ̀ ọmọ àṣẹ̀ṣẹ̀ yọ oòrùn. Ní kùtùkùtù, ní kùtùkùtù òwúrọ̀. Ọmọ àmàlẹ̀. Olóríire ọmọ táwọn ọ̀tá yóò máa ṣubú látẹlẹsẹ̀. See, see as you fine, sha. Like all those big, big girls wey dey fine at Anako. Africa beauty. Eh? Smile for your mama na. Eh? Abi, make I sing your oriki for you. Oriki. Eh, na the same thing. Ọmọ ibi tí oòrùn ti mọ́ wá. Ọmọ olóríire tí ibì kan ò lè kàn. Ha! Alágbára ọmọ tí ẹ, my Yoruba yeye sha. But if to say your papa dey alive, he for sing am well well for you. Yeah, but I no want make you forget say your Benin name na Otiti. No, everybody go know you. You go do better for me. And you go do better for yourself. This your head, hmm? Hmm? E go bring good luck for me. And e go bring for you too. Make you trust me, you hear? Trust me. Atana dey come. He wan help you open the road. Open the road. He wan give you small advice so that you go know how the world take be. Just do sharp sharp, shoot in case. Your mother says you are going to uni in Europe. Are you going to miss your friends? I forgot. You don't have any friends. And you don't like talking. So, what book is my wife reading these days? I am not your wife. I'm just here to help. Because it's a crazy world out there, and you need to be prepared for anything. Thank you. Is that all? Oh. Mommy! The God that answer by fire, he will be my God. The God that answer by fire, he will be my God. Mommy! Mommy! I didn't want to do this, but your mother wanted me to help. She's not going to come until I'm done. So, are you going to be quiet? permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent. Atana! What is it? Atana! Atana! Ọmọ àmàlẹ̀ ọmọ àṣẹ̀ṣẹ̀ yọ oòrùn. Ní kùtùkùtù òwúrọ̀. Ọmọ àmàlẹ̀ ọmọ mi tó òòrùn ti tàn wá. Olóríire ọmọ ni mò ń ké sí, olóríire ọmọ, ọmọ tíbi kan ò lè bà. Alágbára ọmọ tí fẹ̀mí paná bí kó tó súnmọ́ sàkání rẹ̀ náà ni. Ọmọ àmàlẹ̀ ọmọ àṣẹ̀ṣẹ̀ yọ oòrùn ní kùtù òwúrọ̀. Olóríire ọmọ táwọn ọ̀tá yóò máa ṣubú látẹlẹsẹ̀ rẹ̀.